pape di luar runcang di dalam talunjak lui kalingkeng bakai iyo pandai bana adia yo sabana pandai baminya air. Sarang duta bangko dene tadayo kini denai tahu adia sabananya jange sirah kulilah uko namun apa itu jual di belakang dengan ada mama ingin cinta jo kawan sakit ada madu dia doma denai barikan dan putihkan saja pada rusak iman di kado. Rahasia aponan panai kini tiada maaf denai bari balangnya adialah denai katahui pape di luar runcang di dalam talunjak lui kalingkeng bakai iyo pandai bana adia yo sabana pandai baminya air. Sarang duta bangko dene tadayo kini denai tahu adia sabananya jange sirah kulilah luka namun apa itu jual di belakang dengan ada mama ingin cinta jo kawan sakit ada madu dia doma denai barikan dan putihkan saja pada rusak iman